Kenyang banget lagi. Gimana nih ya, nasi belum habis. Makanya ngambil nasi tuh secukupnya. Kalau nggak dihabisin, ntar nasinya nangis loh. Emangnya Ijal anak kecil pakai digituin segala? Ya terserah lu dah. Alhamdulillah.顔壊れてんぞ。もう無理すんなって。 Ah, perasaan gue doang kali. いや、大丈夫じゃないだろ、その頭。 Iya bener. Kok kayak deket banget. Jangan-jangan bener kata Engkong. Nasinya bisa nangis. Gimana dia? Kagak ada siapa-siapa tapi ya. Ngapain ngintip-ngintip kayak maling lu? Nggak apa-apa. Itu tadi ada suara, takutnya tikus. Ada sampah di luar. Ada. Ya udah, Engkong buang dulu dah. Sekalian mau keluar. Iya, Kong. Matiin tuh TV kalau nggak ditonton. Ditonton. Weh, siapa tuh? Jangan ganggu, ngapa sih? Orang lagi nyantai juga. Nah, gitu dong, diem. Elah. Hah? Siapa yang mindahin kemari? Lah, terus ini piring siapa yang gue bawa? Aduh, goblok. Pala siapa itu ya? Mana jelek banget lagi. Enak aja lu. Udah dong, jangan ganggu dong. Kita masing-masing aja ya. Ngapain lo nyerempet di situ? Ada setan, Kong, di kamar. Mana ada sih setan siang-siang? Beneran. Lihat aja kalau nggak percaya. Agak ada. Masa sih? Emang kayak apa sih setannya? Serem dah pokoknya. Kayak gini bukan? Ampun, ampun, jangan ganggu, jangan ganggu. Pahit, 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 pahit. Hah? Apaan? Lu ngomong apaan sih? Yang jelas ngapa ngomongnya? Habisin nasinya. Iya, gua habisin nih. Nih, gua habisin nih. Bismillahirrahmanirrahim. Udah nih ya, udah habis ya. Udah. Jangan ganggu gua pengen nyantai. Udah habis nih nasinya.